So, yun, mga sangkay, adi na kita yana ha Julita National High School, Julita, Leyte, pag-abot ka pala. Masulod kita ngada hira ha ira eskwelahan kay kita ba pirmahan. Julita National High School. Yan, syempre, tapos na kita, mga sangkay, ngadi ha National High School, Julita, Leyte. Masulod kita ngadto yana ha may Barangay Alegria Integrated School. Karang Julita la gihapon. So, let's go, mga sangkay. So, yun, mga sangkay, adi na kita yana ha Barangay Alegria Integrated School. Grabe, hirayo ngay-an gin-agian ko yana, tikang ha Julita. Sure, an ira pinaka-shortcut. Hirayo, hirayo hiya. So, masakob na kita, mga sangkay, kay kita papirmahan. Amo dira eskwelahan, Integrated School. So, let's go. Tapos na gihapon kita magpapirma, mga sangkay, ngadi ha Alegria Integrated School. So, ma-proceed la kita ngadto yana ha La Paz. La Paz liwat aton kakadtuan, duha ka barangay pa, mga sangkay. Tapos katimot La Paz, mapa-MacArthur Leyte liwat kita, mga sangkay. So, let's go. So, yun, mga sangkay, adi kita yana ha Barangay Bagacay West Elementary School kanan La Paz, Leyte. Grabe, taas man ngay-an, mga sangkay, bukid. Ira eskwelahan. So, mapapirma na kita, bibilingon ta an ira property custodian. So, let's go. So, yan, mga sangkay, human na kita magpapirma ngadi ha Barangay Bagacay West, kanan La Paz. Ma-proceed liwat kita ngadto yana ha Barangay Campañes, kanan La Paz gihapon ito, mga sangkay. So, let's go. So, yun, mga sangkay, maupay nga kulop. Adi, pagkakaabot pa la naton yana ha Barangay Campañes Primary School. Kanan La Paz la gihapon ini, mga sangkay. Adi man dira, o, eskwelahan. So, masulod kita kadi, mga sangkay, magbibilin kita han ira property custodian para han adi nga dokumento nga ira pirmahan. So, mga sangkay, human na kita dinhi magpapirma ha Campañes Primary School. So, ma-proceed liwat kita ngadto yana ha MacArthur Leyte, ha Barangay San Vicente. Last naton nga kakadtuan nga eskwelahan. So, let's go, mga sangkay. Maupay nga kulop, mga sangkay, nakaabot gihapon kita ngadi ha Barangay San Vicente Elementary School. Barangay ini han MacArthur Leyte. Grabe, mga sangkay. Hapit 2 ka oras gud an akon biyahe nga tipakanhi ha igbaw kay bukid man ngay-an ini. Very remote na area na, mga sangkay, o. Adi it ira eskwelahan, o. Mapapirma na kita, mga sangkay, o. Adi it ira last na nga eskwelahan ini. Pero grabe liwat an akon ubo-ubo gud an ak motor, o. Grabe kay taas nganhi, mga sangkay. Hapit 2 ka oras gud bakbakan nganhi. So, naabot gihapon kita nira eskwelahan, makadi na kita nira eskwelahan, bibilingon ta an ira property custodian, kay mapapirma kita liwat tas. Para la kita makabalik liwat, kay magagabihan kita paggawas. So, let's go.